few days ago ku America kwaphedwa munthu yemwe amachedwa Kirk and nkhani imene ili pena paliponse ambiri mwandifunsa kuti sukambapo sufotokoza za Kirk ya ndiye tatiye nditsatire nkhani kuti kodi ndi ndani ndipo zakhala bwanji. Ya mkulu ameneyi ndiye Kirk wa zaka 31 yemwe waphedwa ku Utah. Ya mkulu ameneyi amazidziwika ngati Christian conservative. Tifotokoza kuti Christian conservative kodi ndi ndani, ndipo mkulu ameneyi anali gulu logwirizana kwambiri ndi Donald Trump. Anathandiza Trump kuti awine chisankho kompangira kampeni kwa Mnyamata. Iyeyi ndi Elon Musk aja anali ma right hand man a Trump, ndipo fundo zawo zikugwiritsidwa ntchito ndi boma la Trump. Ndiye tikati Christian conservative ndi uti mene kumakhalira ngati Malawi kuja kuli Mnyamata ena ake amene iwo ndi opemphera, iwo amapanga za chipembedzo mene amakhalira anthu a Jehovah Witnesses aja samwamowa sapanga nawo izizi zovala za chanchani za makonozi kaya zopita mmabala mmaklabu ayisapanga. Iwo amapanga promote moyo wa chibaibulo oneka ngati zakalekale zija, okay? Amenewo amachedwa ma Christian conservatives, okay? Safuna kupanga adopt zinthu zanyowa. Edi ku America ma Christian conservatives aliso ndi zinthu zina zimene amatsutsana nazo zinthu zikuluzikulu. Zitatu mwa izo ndi zinthu ngati kuchotsa mimba. Ma Christian conservatives amadana ndizo kuchotsa mimba, ndipo amatsutsa malamulo olola anthu kuti azitha kuchotsa mimba. Iwo amati kumeneko ndi kupha. Iyeyi ndi mmodzi mwa iwo Mnyamata. Kwa Mnyamata ambiri they are liberal, amaganiza kuti munthu ngati sukufuna pregnancy kuti akachotsa. Iyeyi ndi mmodzi mwa Mnyamata amene amalankhula against abortion. Ma Christian conservatives iso amadana ndi zinthu ngati za lesbian, zonena kuti alipo anthu ena ake ndi magay. So iyeyiso ndi mmodzi mwa anthu Mnyamata amene amapita m'makoleji kumalankhula zinthu zodana ndi anthu amene ali homosexuals, magays. Then you can just imagine masiku ano mmene achulukira anthu oti ndi ma homosexuals Mnyamata m'masukulu mu ndewo ziyenda m'masukulu muja ndikupanga kampeni yodana ndi anthu ngati amenewo. Iyeyiso amadana ndi program imene American government inakhazikitsa makamaka ma Democrats imayibira kuti diversity, equity and inclusion, okay? Anthu akamalembedwa ntchito tizionetsesa kuti tikupanga balance, kukhale anthu ama background osiyana-siyana makamaka ma minorities. Simungangolimbana company yonse anthu azungu nokha. Tayika ni moniso ma blacks, tayika ni moniso ma Asians, kuti timu yanu ija ikhale inclusive. Mwambesa imene ndi program ya DEI and yakhala ikupangidwa implement monena kuti ku America kuja ma department ena aliwonse kaya mupita kaya ma pilot kaya asilikali kaya ma jet ntchito ina iliyonse kumayenera kukhale nditu azungu ma blacks. Nde iwowa chimene argument yawo imanena isili ngati quota system. Argument yawo inali yodana businesses amanena kuti DEI ikubweresa kuti onongera dziko. Iwo amadantha usane mabweresa osati chifukwa choti ndi anzeru, chifukwa choti ndoyenera, mabweresa chifukwa choti ndokuda, kapena iwo ndi Asians, kapena iwo ndi minority, osati chifukwa choti ali nzeru ndi kuthekera, okay? Which is very controversial. Komano titenge kuti pali ma doctor 100 onse ma qualifications ofanana, onse madolo alipo 100, koma iniyo mukungofuna 10 okha. Pa 100 epo pali 60 ndi azungu, 20 ndi akuda, 20 ma Asians, koma onse ndo they are qualified. Imanena kuti tatenga ukupang'ono ndi percentage yo, awo alipo 60 koma mafuna 20, tengani mwina 10 amene wawa alipo 60 awo alipo 20, tengani 5 ndi mupange 20 mu mafunaji. Iwo wamadiya nje kuti amene wamatenga 5 okuda ndi ma Asians wa sali qualified, meaning kuti maina mutenge 20 amene akhala azungu okha. Anyway, it's controversial and for those but my arguments are serious. Koma iye iso anali gulu lopanga olodana ndi DEI. Anyway, ndiye anapangidwa waphedwa ama iye anandisa bungwe lake lomwe limachedwa Turning Point. And bungwe limene limapanga spread paka ku England liliko Turning Point. Founder wake ndiye ku America.
and nkhani yake imapanga reverse zinthu zimene anthu anapanga mbuyo mosemu zoti panga include anthu ena ake kupereka ma rights kwa anthu ena ake. They were taking all these things away kuti dziko libwerere mene linali kale, ndipaka mazichula kuti conservative. And iye isamabisala amapita ndikumakapanga argue ndi anthu, amapita pa university campus kupangisa kubweresa ndalama zake, kupanga ndi bungwe lake kupanga matenti, anthu ndikubwera kupanga invite anthu microphone, ndikuwakupanga challenge anthu aja azipanga naye argue. Ndiye kumabwera ma arguments onena kuti kulibeko racism. America is not a racist country. Iye amanena kulibeko racism. Iye iso amanena kuti kulibeko white privilege. White privilege ndi zinthu zomwe anthu amaona pa America kuti zonena kuti wewe ukakhala mzungu, mwana wa mzungu, banja lanu ndi la mzungu, mumakhala ndi ma privilege. Mumakhala nyumba zabwino, ntchito, neighborhood anu amakhala safe, komanso ntchito, kusaka ntchito ngati uli mzungu sumavutika kusiyana ndi munthu wakuda. Iye amakana kuti zimene kulibe. And controversially, za mifuti. Ku America kuja kuli anthu ambiri amafuna kuti mifuti anthu alandidwe zomwe iwo amazitchula kuti second amendment, kuti aliyense akhale ndi mphamvu zoziteteza mifuti. Amanena kuti anthu ena amanena kuti anthu akungophana, gun violence ikupha anthu, tatiye ndichotse maufulu amenewo. Iye anali mmodzi mwa anthu onena kuti it's okay, kaya pachaka anthu ena ake aziphedwa, it's okay, koma it's better kuti anthu ena ake pang'ono aziphedwa kusiyana kuti tonse mutilande mifuti, chifukwa it's our right yoti tikhale ndi mifuti. Zimene azungu ambiri amazikonda zopanga defending mifuti. Ndiye waphedwa ndi mifuti, iye opanga defend kuti anthu azikhalabe ndi mifuti, ndipo anachita kulankhula kunena kuti it's okay kuti anthu azi ena ake aziphedwa, we can live with that. Okay, anyway, now another controversy, adaphedwa anapita pa university campus ku zaophedwayo, ali kumene kuja mkati mwa debate wina anakwera pamwamba pa building 130 meters away ndi rifle yake kumene kuja, ndipo munthu ameneyo anampanga apa kumuombera pa khosi pa magazi udantlenge athamange naye muchipatala dead. Ndi munthu uja anatsika pa roof paja kuthawa, komanga ngasi atangoomberedwa ndikuti kunali chinambalala mumaziwa pa university pansi chonje. Polisi yabwera, FBI yabwera kuyamba kusakasaka. Ndiye kunali ma speculations ambirimbiri munthu uja kusakidwa kuti ndiye kuti ndi munthu wakuda, nangasiye ine fundo zake zodana ndi chanchanizi, ndiye kuti wayenera kuti wamupha amene ayenera kukhala munthu wakuda, kapena Asian, kapena minority, kaya ndi Latino, wina wake ndi amene wamupha amene. Sangakhale mzungu zake, sangakhale Christian zake, sangakhale Republican zake, definitely wamupha amene ndi radical wina wake wama Democrats. Even Donald Trump sananena zimenezo. Moti maskulu ena, ma university ena amene amakhala ama blacks amalandira ma bomb threat, anthu kutumiza ma threat kuti tikaphulisa kumene kumayambisa idi ngati civil war. You understand? It turns out kuti wamupha iyeyi ndi mzungu, bambo yake Kristu, bambo yake wose, makolo yake wose ma members a Turning Point, chipani chake cha iye cha Kirk, komanso ndi mwana wa college wanzeru woti anali ndi pa scholarship, government scholarship wa 22 years. This is the kid amene wamupha iyeyi. Ndiye apparently fanayi adathawa kumene baja kubwera kunyumba amafuna adzipe. So he confessed kwa bambo yake kuti anayuza ndala yake, chifukwa anthu samanziwabe. Nangasi muziwe kuti nkhani yachitika onse maganizo mwawo, suspect wawo samaganizira a white boy, a pure white boy. Onse amaganizira wina wake osiyana maganizo, wina osiyana naye chipembedzo, osiyana naye mtundu. Ndiye zimavuta apolisi analibe kulusa anayasana bezebe munthu paka anaika 100,000 reward yoti anthu apereke ma tips. Yani ma tips ambiri amabwera koma anali osalondola. Ndiye fanayi anapezeka kuti wapanga confess kwa bambo yake. Bambo yake kumva, iwe wapha chali ndiweyo. Bambo yake anaita na family friend zao yemwe anali pastor yemwe amapemphera naye. Family friend uja mbwera ose anampanga listeni ndikuita na kuimbira polisi ndikubwera kuzamtenga mwanaye. Muda amene iye akupanga face death penalty kuyuta for killing Kirk. Yetu ngati pali mafunso kuti zipitiliza kukamba nkhani tiye musi.
koma as of now nkhani ndiyo ndiye wagwidwa ali police custody, koma anthu ambiri akhumudwa gulu lake na Trump lija lomwe limayembekeza kuti munthu wokupha uyuyu akhale mwina immigrant, wina wake kuti anachokera kwina kwake anabwera mdziko muno. Ndicho linga choti ayambe kunena kuti ma immigrants aja mwaona akuti pa aphedwa ndi white boy American obadwira komweko ofanana ndiwo, waphedwa ndi mifuti yomwe iwo amayisapota kwambiri. Yet, so keep it locked. Okay guys, black teacher again here. Ndimafuna titango onanso mmene zinthu zinachitikira kuti Charlie Kirk aphedwe chifukwa ambiri mukufunsa kuti ndiye wamupha chifukwa chani. Mnyamata wake uja ndi ameneyi Tyler Robinson. Afana amene wawa ndi azaka 22, anapitapo ndithu ku university and amakhala ku Washington, and ana ulula kwa bambo awo ataona kuti akufanana ndi zithunzi zomwe aona pa TV, ndipo iwo anaulula kuti ndiwowa. Picture iyi muone pamene panali Charlie, and muone apa pamene panali Gunman. Uyu pali ka doti kofiraka. About 200 yards, 130 meters, anashuta pamene papa ndithu kumuombera ndi kumupha nzakeyo. Monga ndinanenera mamawa kuti anthu ambiri makamaka achipani cha Republicans, masapota a Trump, anathamangira kupanga accuse ma Democrats kufuna kuonetsa kuti zonse zachitika chifukwa cha moti ena amayembekezera kuti suspect akapezeka akhala wokuda, kapena akhala Msilamu, kapena akhala migrant, kapena akhala Latino, chifukwa magulu a anthu amenewa ndi amene iye Charlie Kirk mfundo zake zambiri zinali zodana ndi anthu amenewa. Nanena kale mamawa kuti zinthu zambiri zimene Trump boma lake likupanga, mfundo zambiri ndizogwirizana ndi ameneyi. Nyamata amene anali ndi mphamvu kwambiri, mmene analili ndi mphamvu Elon Musk mu cabinet ya Trump, iyeso anali ndi mphamvu kwambiri. Nakamba mamawa zothetsa DEI monga ndinafotokozera za equity, gender equity, race, kaya chani kuti izikhala representation ya wina aliyense pa ntchito ku America. Iyeyi anali against zimene zizi, moti pali ma video iyeyi akulankhula kumanena kuti ine kukwera ndege kungopeza pilot ni munthu okuda ndiziyamba kuda nkhawa, olo kupita ku chipatala kupeza dokotala ndi mzimayi okuda ndizichita nkhawa. Akuti azichita nkhawa chifukwa choti sazikhulupirira kuti anthu okudawa ali ndi kuthekera. You understand? Ndi munthu odamalankhula zinthu za very controversial. Zinthu zonena kuti ma transgender, ma gay, ma lesbians asamakhale ndi mifuti. Akuti ndi amene akupha anthu kwambiri, pomwe data ma records sakuonesa zimenezo. Koma amapanga repeat zinthu zambiri, ndiye ena mmafunsa kuti ndiye wampheranji uyoyo. The thing is, alipo anthu ena ake salankhula kwambiri ku America kuja. Makamaka muzaone nkhani zimene zimachitika za mass shooting, even za ma school shootings zija. Kupapezeka kuti kuli student wina wake, inuyo mmampanga bully, kapena zimene mmalangula zimasusana ndi zimene iye amakhulupirira, amangokhala chete salankhula. Tsiku lina lake amangozanena kuti enough is enough, amakatenga mfuti kuzaombera anthu iyeso kuzipha. Uyuyu akanadzipha chipanda makolo ake kumpereka, akanapanga suicide. Background check, banja lawo lonse ndi a Trump ndi ma Republicans. Okay, ndi a Kristu. Iye iso very quiet boy, ku family kujaza normal, anali ku college, summer holiday ndi bambo yake kupita, komano ndi fana onena kuti wakulira mifuti. Kuchokera ali ana mmene amapangira azungu ambiri ma Republicans. Kuphunzitsana kugwira mfuti, kuphunzitsana kuombera mfuti. Ma holidays nkumapita ku ma shooting range, ranch kumakaombera mifuti. Iyeyi ali pali zithunzi zambiri mbiri, adagwira zipolopolo, adagwira machine gun, adagwira zinthu zonena kuzida za mphamvu. So anali ndi luso, and zimene zizi
ndi za family background. Now the funny thing, the most ironic thing, mmene amashutidwa Charlie Kirk anali akupanga debate ndi munthu wina, and munthu ameneyo anabwera ulendo osewu kuzapanga naye debate nkhani yokhuza gun violence, ndipo anali akumfunsa funso lonena kuti padakali panopa, do you know the number ya gun violence kapena anthu amene apanga committee apanga apha anthu ndi mifuti omwe sali ma lesbians kapena sali magi. Asana yankhe funso limene ndi pamene Yesu amaomberedwa. Like I said in the morning, za gun control zimene ma Democrats amapanga push kuti kukhale gun control, anthu ena alandidwe mifuti, anthu asamakhale ndi mifuti yamphamvu, iwo ma Republicans amadziletsa amadzikana. And fundo imodzi imene iyeyi Charlie Kirk amalankhula inali yonena kuti it's okay kuti pachaka anthu awiri atatu aziphedwa ndi mifuti koma tisalandidwe ife mifuti. Akuti argument yake inali imene yoti tonse ife mukatilanda mifuti aliyense aziphedwa tizikhala komano it's okay aziphedwa anthu awiri atatu, and at that moment nayenso aphedwa. Okay, yeah, I don't condemn such kind of bloodshed, and I think no innocent person can condone such kind of bloodshed. Komano ndimangofuna ndene kuti anthu ena akusangalala chifukwa cha mavuto amene akumana nawo kamba ka mfundo za anthu ngati amenewo. Kuthetsa kwa DEI, anthu ambiri aluza ntchito, and EA ndi amene wathetsa DEI ma department onse aboma. Ena ake aluza ntchito, ena ake they are being segregated. Panopa ziyazonera kuti azungu akafuna kulembana ntchito okhaokha azilembana ntchito okhaokha si mulandu. Pomwe kalero inali yonena kuti muyenera mupangeso employ anthu ena pakampani pano. So if ukamalankhula ndikumachita kumapita mumakampasi umakapanga debate munthu pomwe umakamba zinthu za controversial, you are setting yourself up. Ngati wewe umakamba zinthu za controversial nthawi zonse za controversial zodana ndi anthu ena ake, nde uzipita openly basi umakapanga challenge. One day imakhala one day. Izi zizachitika komano like I said ndi mwayi kuti suspect yo ndi waiwo chifukwa apapa ndi apengano misala nanga sidzulo dzana loseri amapanga speculate kuti ndi anzanu wotu pajati manena kuti iwowa akupanga entertain zinthu kutero kwakufuna kuti phande amenewo wapezeka kuti suspect ndi wamkati mwawo momwemo. Moti ena ayamba kale kupinda nkhani akuti mwana ayi anali wabwino, anali mwana wabwino wopemphera wopangidwa rezi ku family yabwino, wasintha chifukwa cha ku college. Ndiye kuti ma college masiku ano ndi amene akusintha ana athu kusanduka zigawenga. Adayamba kupanga rhetoric imeneyo. Yet anyway, zikomo kwambiri.